Nkutangira ntekaniza orubazo kiro kinu kya 6 ebiro by'okwezi 23. Amabara ninyo Julius Kyomuhendo kabulikiro omusajja omulisa kandi omwiha bwamoli ahona nambere okali okuba notuhondera Kitara TV abanyakuli munyamaseze embaganiza, Buliisa, Kibaale, Kagadi, Kakumiro, Kiryandongo, Masindi na hanu Hoima, n'abanyura bali mu nsi za hera hariho banywani bange abataruga ha ntekaniza eno. Hariho munywani wange Rukundo Richard, hariho Precious Winnie, hariho Aboki Mary, hariho bali bantu baingi muno nsi abatabamarayo baitu mwebale muno kubaga ha ntekaniza. Nyina munywani wange tumusiime Janet, nyina munywani wange baingi muno baitu mwebale muno kubaga ha ntekaniza mutagirugireho. Hariho munywani wange Mwesigwa Patrick, hariho munywani wange James naye nkuramukizeho na nambere okali webale kurugaga obutarugaga ha ntekaniza eno orubazo n'entekaniza zange zindi zoona ha Kitara TV tujalike n'ezindi muno. Kiro kinu kya 6 omutekaniza orubazo ambongisize omusajja Mugume Raymond, kandi Mugume Raymond musa kuba mumanyire osa kuba otamumanyire baitu kiro kinu ojja kuba nomumanya wengere kuba nomumanya okenge ni wowa. Kiro kinu tujja kuba ntubaza kintu ekyembaganiza kandi ekintu ekirungi muno. Tujja kuba ntubaza hali omutimbagaine, omu Lungereza yakozesere internet. Omugaso guli mu mutimbagaine, ebibe biri mutimbagaine. Tukikiriza nti abanyoro tukyali hansi muno mu kukozesa omutimbagaine, ate na muno Kitara TV enteekaniza zaitu ziribatira muno ha mutimbagaine, YouTube, Facebook, hona nanka ebyapa byona nanka internet, Kitara TV niherubatira. Nzete social media handles nzetenta mbyete bibanja mbyetenta baitu Instagram, Twitter, YouTube, Facebook bwoba tu access Kitara TV niho tusanga. Baitu kandi tugenze kurora nti abanyure tukyali hansi mu kukozesa internet. So nyateza munywani wange ono Raymond Nyamugamba, tujye tutunyumyanyumya tukike mu nsonga egyo ya internet. Raymond, nkutangirire hantekaniza orubazo nyowe mbaho hano buli kya 6 mbaho nimbahereza mu ngeri yona naye nyagamba kankutoze nkuleete hantekaniza era mukyabaruzi ba Kitara TV. Webale muno Julius kumbongisa Kitara TV kwegesa kumanyisa. Amabara ninyowe Raymond Ronald Mugume. Ndi musajja munyoro owa hano Hoima kandi nzarwa Kiema Masindi. Nsemereire muno kuba hano kandi omurozi wa Kitara TV nsemereire muno kuba nimanya ngu oriho kandi okuturora omu kaire kano. Bigenda bita mu biro bino nkurora there is a time ukaba ori nanka on media wagirugaho. Oh yeah, media egyo kiri nk'okugamba omuntu waba married to someone, get divorced and remain involved. So media nkyali mu media nkyalimu, nihira okumanyisa radio hato. So radio eno ngigonza muno, nkagigonza muno ekinguraine nyagitahamu nyagibamu for over 2 years. Nyarugamu baitu somehow nkyali involved. Nkyali. Saa zino okukora ki bantu bakuba nibagaa nti Raymond oli involved muki? Bwire buno, regarding radio. No, regarding okay. Bwire buno nkora na ekitongole kibeta SC Events, Animal Club Events. Ndi brand manager. Akandi ninkora the whole everything to do with the brand SC Events. Nabaloka rora SC Events ena nambare yetabire mu mikoro yona tugambe yo burungi bwansi, tugambe ya emikoro yona ya kora n'abantu na services zindi zitukora SC Events. Ekikalo mu the brand SC Events abali ninyowe kuba ninyowe omusumikaniza w'emirimu mu SC Events. Mu SC Events sente zirimu kubarwa garumose emikoro yona ey'amaani hano ninyemu kubaho. Zityo. Baitu tukulengaho nkayo omulingo oli buli hamu. Kulemera buli kimu kiba kulemera. Kulengaho, yes. Besides bino nnyo bye nkumanyireho omurozi wa Kitara TV aba atakumanyireho partly okanyomba ere nkumanyireho, Mugume Raymond ni wowa? Raymond ali tugambe musajja akukura, I'm a growing young man. Kyali musigazi. Kandi I've been around for a while. Nkazarwa Bujumbura Hoima. Nyakura Bujumbura Hoima nyasomera St Jude Primary School. Kandi Kiema ogambege Kiema. Okwo niho hakikoro. Baitu nkakura hano nyasomera St Jude Primary School aho. Nyasomeraho St Andrea Kawas College. Aba OB bange bali mu tawuni muno, basajja b'amaani bonka. Naye oli w'amaani. Barora aba Aguda Moses, ba Mike Ayeranga ba OB. So nyasomera St Andrea, niho nyarugire nyatungamu obuzibu asomera aho. Eklasi yaitu egikaba mpoole rundi. Yabaguda. So hati bagamba Ngabungiza aguda yangamba omwaka gwabungiri omulingo gwabayi. So hati St. Andrea. Bakacwamu section, bagamba ati nywena mutaahe. Isenyowe yabihirwa muno, yantwara mu ssomero lya haro okwo Kigumba, beetayo Blessed Comboni. Nyasoma okwo. Hati akokuba nkaba ntakwendayo, nyamuraba mu ango, nyamugamba nkwenda kufuuka mupadiri. Yabyendaga muno ebyeddiini. Exactly. So I come from a very Catholic family. Sapuli kintu kyamaani mukayo omwaitu. So nyabasaba nfuuke mupadiri. Very first senyowe yateranizibwa, akaba takateranizibwa, yagamba ate omwana wange agenda kufuuka fa. Kyonka okimanyire okumuduupa. Of course kaba ninyenda garuka haine town. So very first yateranizibwa, yandeeta seminary Bujumbura, nyagaruka mu town, nyarugayo mukyalo. So ngarukire aho nyasoma, baitu I did not become a priest. After senior six nyarugayo nyagenda university. Ate okamugamba bakubingireyo? No, I told him mpindwiremu. I changed my mind. Kagamba mpindwire my mind, I cannot go there. I was actually admitted to Kachigondo National Major Seminary Masaka. Baitu ntagende. Nyajoininga mu Nkumba University Law School. Nyayanga kugenda. Kugenda university. Omusaserodoti, bata omusaserodoti. Yeah, so among the many things that to know about me is that nkalengaho okufuukaho mupadiri, baitu I did not make it there. Bagamba abantu abalemererwa kugenda mu bupadiri baitu babaireyo mu seminary, muhakaniza muno eddiini muno, muhakaniza ebayibuli. Not me, not me. Mbamanyire abamu, baitu nyowe tindi ntyo, ndi musajja mukatuliki muno. Actually every Sunday nsabira St Cyprian Catholic Church, obundi mba St Rose mwaitu Kinubi. So I really nyowe nkyali akikoro tinkarugireho. Yeah. Nkwenda tugende direct ha murama gwaitu gwa kiro kinu ogwa internet. Internet, you are one of the people wendura oli hano mu Bunyoro ali kind of aina a bit influence ya mana a internet. Baitu kandi tukurura Abanyoro bakyali muno mu kozesa ya internet, ensonga ki? The internet, hano twatandikire kukozesa internet emyaka nka 13 enyuma, 2009. Abamu bagambaga kiri kintu kyabasigazi, kiri kintu kyabantu bakwenda kusisikara. Ebiro ebyo twagendaga mu internet cafe to use Facebook. Nkwijuka n'abapasa baingi muno ba they preached against it. Exactly. So ekintu ekyo perception, ekintu kyokubanza kwenda kubaza perception, ate tutakyetegereze, tukagamba bintu byokusiisa abaana, bintu byokutalibaniza abantu. So ekintu kyokubanza tukakererwa ekyo, tukaija hanyuma kuembracinga internet ng'abantu ba hano. Tukaija hanyuma muno. Emu ha nsonga habwaki tutajumbire muno eri ngu tukaija hanyuma, tukakenga harabireho obwire. So ekiri emu ha nsonga habwaki ntulaginga muno enyuma bintu bya internet. Then ekintu kya kabiri, Julius okosa tusangire tugambire Kitara TV ekuhangalira muno ha mukutu, ha mutimbagaine. Ekimu ha bintu ekimanyire ekikubotheringa muno kiri numbers. There is in the internet, numbers don't lie everywhere, but on the internet they really don't lie. Na muwasu hati nkaitu Kitara TV tuli Banyoro audience, target audience yaitu y'Abanyoro Y'Abanyoro, abali so, hano. So as long as tutaina abantu abakumara abali signed up onto the internet, omuntu atakwata esimu ena agamba, "Let me go to Google and search for something," omuntu atagamba kangende ha Facebook, ndole kikiriyo, kangende ha Twitter ndole newsfeed ona tweetingireki, obarakaba nibakyali bataito, internet hano usage ejja kusigala naye bakwenda gikozesa commercially oba for entertainment purposes n'ebindi, bijja kusigala tutakufunamu ekiri awo. So numbers are still low, and the reason ensonga bwaki numbers zikyali hansi, emu eri ya perception egyo, gonze gegenzere n'ekiweka. Ensonga But, eri but, but I think perception iyo ngero gambire ekyali egenzere necweka ngero kakibaliza. Fine, oho ensonga endi ya sente. Ensonga eri ya sente. These gadgets are expensive. Ekyokubanza, gadgets zonka ziri expensive. My first esimu nyabandiza kugura, kandi zigenda nizeyongera bweyongera ku emihendo egenda neyongera bweyongera. Smartphone nyabandize kuba nayo, it was a Huawei, ekampebwa omunywani wange mu Italy in 2009. At that time esimu egyo yennyini mu Ugandan market ekaba eri ha 25,000. Ate obwire obwo bagambaga esimu ya mitwalo abiri Ziri n'etaano nyingi muno. Bagamba nyingi muno. Baitu bwire buno okusanga the phones that you're holding, omuntu esimu yokwasire, kandi eyo egenda kukolera ekyokwenda. These phones zino Ojja gisanga eri mu million plus. 3 million 60,000. So omuntu hala kulenga omuntu kugenda gamba kagula esimu nagamba iti esimu ngenda gikozesa ku WhatsApp, kubaza n'abantu, ekyo nkusa kikolera nimbazawo baza. Naye akapesa nkusobola Nayo nkusobola kusindika SMS. So I think it goes back to mindset nga intandikira nayo, the whole perception, the whole of that cognitive side. Omuntu wakuba nateeka enteekereza y'omuntu bwekuba nekyala enyuma kulwa ati akasente kano akantobere kutunga, nkakozese kugura ebyuma bino ebyamaani. Nangwa. That's Baitu kandi arona abaziine, arona abaziine, I think there is n'ensonga endo kandi obutamanya, like kufaina aina esimu baitu tamanyi negikozesa, kuba believe me, zino esimu smartphone zinamu zikwendamu okumanya okwembagana. Niho mbaye ningaruka, mbaye ninja kugamba ekintu ekindi kiri kyomu, just angu wakibaliza butamanya. Mbaye nja kibaza mu rujungu, kuba otamanyire. Mu lockdown ehoire egyo kutandika 2020, nyina omuntu ayabaire andi haihi muno, nyamugambaga yagambaga arozere filimu zihoireyo. So hati ali idle. Kaguza omanyire okusobola kukora bingi ha internet hano, baitu kandi atamanyire. Nesimu zakwenda kusazirira. Abantu bakuli batya nesimu zino, baitu omuntu tamanyire ngu akusobola kusoma ekosi ahagimara yataswire nesiringi 100. Akajwara ne degree. Akatunga nempapura hasimu hano. Asimu. So abantu tibakumanya. Ebimu ha bintu ebikyasinga kukora sente, kale ebikyasinga kuba byomugaso ha internet bwire buno, kyokubanza kiri business kukoraho sente, baitu bataito muno abamanyire ebintu ebibakusa kukora ebikubaleetera akasente hasimu. Ekintu ekindi kiri kya entertainment, omuntu okusobola kumaraho obwire hasimu hano, baitu kandi noba entertained. Ati like for example, ati nka news videos zetukora zino eza street wiki, we are there twenda ku entertain That's people. entertainment. Baitu kandi abantu abaingi tibakimanyire ngu there is even more entertainment than they see. Abantu abamu bali fixated ha YouTube, abamu baikara YouTube, TikTok, Facebook, baitu kandi hariyo emikutu nyingi muno nambala okusa kusanga ebintu kandi ebikunyumira Ebikunyuma, kusingaho. So oba okuba otamanyire okusanga tomanyire. Then hakyariho ekintu ekindi ekitukoraho, marketing. People do not know that bakusobola kutundira hano ha simu zaabwe. Hariho omwisiki owundora buli kiro hano Hoima. I like her so much, Kristo. Kristo Emily, Kristo buli kintu kyona ekyatunda mu dduuka ye kitaaha mutimbagano hano. Oba okwenda ekijiiko, aija nakuleka kwenda kijiiko ki kino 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 nokomamu. So abantu abamu tibamanyire ngu bakusobola kutunda ebintu byabo ha simu, baitu noikara nogamba ngu aba kasitoma bange banterera esimu, baitu kandi oyina akabolekeza akayaka kaizire nikyo olinzire wana narabaho. Arona abandi bokusobola kufuna abatali ba buli kiro, baitu akurorera internet. Exactly. So ebintu ebingi muno ebikusobola kukolebwa ha internet, abantu tibakabimanyire. That kind of awareness tekabaireho. Mu mwaka gwa 2019 tukatandikaho an agency in Gulu eri ya digital marketing. Bagyeta Northline. Ati it's still running and I still subscribe to it. Twagamba tukwenda ku marketinga ntukozesa channel zona, tukwenda kukozesa Google, tukwenda tukozese Facebook, tukwenda tukozese Twitter, tukozese WhatsApp, tukozese na Instagram. Social media marketing, like digital marketing ya social media. Twagamba abantu kabatali ha Twitter, tukozere twakumenga sure ba marketing ha Twitter. You know what we did? Twanywana mu isomero muhenyini, twanywana mu Gulu University, twanywana mu mabaara, twanywana mu business community. Hati twa making sure tubaforcingire to enroll onto Twitter. Baija Twitter. How do we do it? Tugamba tukwenda bakufollowing ekitongole kino, buli muntu owa odd number akufollowing, tugamba owa 10, owa 20, owa 30, owa odd number eri mu tens akufollowing, tukumuha ekisembo. Mabaita isinga kuba ku following. Following. They jumped on. That was our creating awareness. So Abraham, we haven't done that. We haven't forced people to join these things. Abantu abamu bagendaga simu hano naikaraaho ali ebintu bino takubiroraho. Kitara TV tagirora internet. Takimanyi. Wamanyi na mulingo ba aragiseramu. Tamanyire ngu there is a chance to have this homebred entertainment. Nga kusobola kusanga John Karono kaguza abantu eggplant ni such ebintu nk'ebyo bikunyuma muno baitu biri bya hano tibakubirora. Baitu kandi that's just one side. There's another side. Tuli ha side y'abantu abakozesa internet. Baitu manyire abantu abakozesa internet 95 ha buli 100 bagendayo to feed on something that is fed by abantu 5. So abantu 5 abo nabo tibaroho mu Bunyoro hano. Hariho Julius ba content creators. Kandi bwire buno there is a lot of money in content creation. Kora content, yeah. What you're doing right now is creating content. Chantel, that is content creation. Abantu abahano tibakarozere ekiri mu content creation ekyamaani. Maybe kiri tugambe numbers zikyabamara amaani. Aro abandi ankanyowe abagamba hati katutandike bali tusanga. You know, I've mu lockdown yahoire kimu ha bintu ebinyasingire kuteekaho muno esirya. Esirya kaba the internet kukagibaza the whole internet. I started nyatunga certificates zange ibiri eza mu bintu bikoragana na kalimagezi muno. Kimu ha bintu ebinyayegere kandi ekyasinga kuba ky'omugaso kigamba consistency. Kulemeraho. Ekintu kitandikire orakigurukamu hanyuma ebiro 3. Dada yawe nkaba nimbaza n'omukama w'ebbaara hano nyamugamba Yesu otandikire ekintu kino eky'okukora buli hare ekiro kyakora ekintu nyamugamba baitu orakisobora otajja kikora emirundi 3 okagurukamu. Asa kikora kora mama abantu batandike ekintu barura obanka kitajja kumuha sente nakirugamu. Kyonka kandi ayebere kisakwenda kumuha sente mu maisha. Exactly. So hano there is abo gamba ngu babirengera orundi barura bicyakora. Mu content creation there is haro musigazi muhindo ompondera muno. Ekigambo kyabaza buli kiragamba the 300 rule. The 300 rule. Akaguza ogamba okuhandika abantu bakusoma article zaawe. Wakahikiza article 3. Julius orubazo wakahikiza episode ne video tinkahikize 3. So otakahikiza 3 otanihira kuyama kasenta kajja kufora tycoon. Otandikira otandika kutunga omutwaro gwa dola. So that consistency, you can never know the mark of consistency until you've hit the 300 rule. Regularly doing the same thing 300 times. That's what I'm talking about. Okora comedy, yes. Skits oteira Facebook, but oteira omwenda walekaho. Julie, omala okutekereza abantu bona niko bakozere. So however much ntutunura abantu abagenda ku consuming internet, bakarora videos zino, baka engaging posts zaitu, nka radio stations, nka businesses, baka mapping a market. Tutunule neno side eyaba kuteeka ebintu bino, those creating content. Naye aku marketing, you're writing copy. Writing copy means copywriting. Mainsa ebigambo byona ebyohandika no marketing, egyo geta copywriting. For example, wakozere Kitara TV. Kwegesa kumanyisa, that is copy. You wrote copy. Abamu tibakutwala ng'ekikulu baitu that thing that you ekintu kyohandika maybe a tagline, a slogan, advertising, an advertising message kigenda mutwe gw'abantu kikibarugamu. Ati Raymond nkwenda tuhumuleho tugembeho mukuhumula baitu nkwenda tugaruke entale tu discussing omulingo Tutaka disikange nokugamba nti abantu tubalese ta internet nkola tudiscussinge ebirungi ebintu byakusobola kwiha mikutu gino, ebintu bitukuteekaho na bihine ebirungi ebikusingaho. Tuba tubitandikire nti kati ito baitu nkwenda tugaruke basically nibyo tube tugaruka. Omurozi wa ali Kitara TV entekanizo orubazo kandi tukubaza hali internet. Nkusimba muno iwa sazi nakuturura okuba nti iwe ina already kangambe already okiri baitu tukwenda n'abantu abandi baije batujoiningeho. Views zetu zisobora kuba nizeyongera abantu bamanye omugaso gunyakuli ya internet abakwasi internet n'okusagifunamu ebirungi bingi muno okusobola kurangira nabiki bindi bikusinga tujja kuba tubidiscussinga turugire omukuhumura kino oyina ebizina byabanye ebisinga bikunyumiranga. Hey. Twere ekizina kimu tutwale mu kuhumura. Nkwenda akazina ka bojo babeta Bakahura Boys. Bakahoka. Bakahoka kigira video. Sikina video. I think baina. Oh, okay, okay. Basakuba bagira enkwanzi video yonka. Enkwanzi. Hatogenda kunteera ekyondi. Kyo. Ogenda kunteera ekizina kya Mukama otamwebwa. Kya Figo. Mukama otamwebwa Figo West. Exactly. Mukama otamwebwa kuruga mu Figo West kikunyumira ntekanizo orubazo otaruga okatugaruke. We no stop, we are going higher. Running that done producer. I'm Kamotamwewa. Bwenyijiko busumi bwenyuma. Tikyanguhire kwewe byenyuma. Abanyanzigwa banumbire. Ekyoto bahembere. Orugudo barusibire. Ruhanga ndabeha. Mpokamanyira obuto. Betwasobeze mutuleke jakatwazibaga baitu mutuganyire obundi nihayiza mukaikuru nagenda nachura ejaka zange anakokoma mukamotamwebwa afoke na mbemu iwe mubyona byokora dadi mukamotamwebwa afoke na mbemu iwe mubyona byokora. Anyway, eyasibaga natura abanywani nibamuseka eyasibaga natura obugonza nosamba gwe bajuma g'obudoma mukilasi niwe nasemba mukama kyategekera omunaku bagamba tikijunda abakazi basaija nibairuka abaana ba pasita nibampambya tingu bakwenda kundora ajegejegejegeje aninyowoha mani ga mukama naiwe niwoha hakuvugaho taina tata apoke na mbemu iwe mubyona byokora dadi mukamotangwewa apoke na mbemu iwe mubyona byokora. Yes, mukamotamwebwa kuruga mu Figo West niko kandi hati kabaire nikatwara mu kuhumura kandi atwagaruka nentekanize n'orubazo. Nyina muganyi wange muri no kitinisa Ronald mbaita mweba kweta Ronald. Manita Ronald. Ronald Raymond. Actually Bujumbura niri eryo Ronald. Mugume Ronald. Bosera Raymond. Raymond likaija hanyuma kiki? Raymond niri erya likaija hanyuma mazima ntakule ni balinyita. Raymond tutambe tugende mu kuhumura tubaire ntubaza hali internet tubaziro partly habaka abanyoro tukyasigalira. Fine abaganda basakuba somehow abakuba kurura na bali like bano ba content creators abaganda bayingi muno and balina na numbers ozirora baitu hano nite Bunyoro kikyaleme. Amazima agali tikiri gamba ngu Bunyoro yonka Uganda kutwaliza hamu. Internet usage tukyali enyuma muno muno muno. Ekintu kiri tugambe ki aba Nigeria batulekere muno. Yes. Aba South Africa batuleka. Africa internet usage in fact even Kenya kulina yatuleka. Yeah, Kenya is doing well. Yeah, Kenya is doing well. Africa hano tugambire ku ratinga. Uganda tuli harungi. Nambayi tuli tali harungi ha. Tugambe even I think even na government efire ya byananka. Government eno internet egitwaranka by the way. No, government eno egira tinyenda muno kubazaho government. Wait to the government ogambire kugi Ogambi gavumenti abaire ali muntu n'omuntu wokwesera omuntu wa double standards, habwokuba gavumenti ejja kwolekya ngu ekulengaho okusagika buli kimu kyona kibe via the internet. Ejo eri aho mu lockdown bagambaga abaana basomere Basomera, online, bakole biki, bakulengaho ba MPs kubahereza gadgets za internet. Babagulira nanka iPads. iPads. The government is encouraging every government official kubaha Twitter bwire buno kuba bakabaninga Facebook. Baitu hati bwogenda orozere government yenyine ekutwagira tugende online, tugende cashless, via financial transactions, niyo yenyini eyabaningire Facebook hano. Facebook nakiteka tibwagigarahoga, you need a VPN to access Facebook. Baitu kandi Facebook bainga bamarketingirahoga, bantu baingi muna bakuluzinga sente. The same government eremere kukwatamu ha price ya data mu Uganda. And even previously n'omusoro gukarugaho burugaho batakisingaga, kyonka kandi okusasura indirectly. Actually, guro. Guro actually. Okusasura ate indirectly. Indirectly. So data price ekyali haiguru, n'ekindi internet service providers mu Uganda hano bakubihiza muno muno. One ebicweka by'okuhikamu otosobora kukora a small meeting online. Internet Ati nyo even interviewing people on Zoom, mpulira kiki aro kimba kisibu muno no right video kwekwata, eh? That is what UCC actually, instead of UCC kuhambyaga amaradiyo gahostingira abantu abamu kukora bana bakora online radios kubahambya biki biki, ekubaire netunulira ba ISP bano, ba internet service providers bano, bakozere bata, habwokuba hariho nambala okuhika internet nfu, data bagiseera kuba wakateka aka GB kawe kamu, you have used 70%. So government ekyaine kyokora kyamaani muno. Ati me I'll give you an example. Even to upload nanka nkorubazo runo nyetaaga more than, nyetaaga at least ekito muno ni 2 GBs. Okwayisaga isanga program eri musaha emu, at that one hour program eri mu around 2 GB nizo kwetaaga to upload. Yeah, so na government inayo kyokora kyamaani kuminga sure ngu Uganda hantu twautilizinga internet, habwokuba amazima gali, if we utilize the internet, birungi bingi muno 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 ebijja kuturugiramu. There is, I don't know, president yabaire I think a candidate omwe akaba yesimbira turaganize na free wa internet. Was that Akaba John Mama Africa, Mbabazi, Mama I Mbabazi? think, eh. He's a digital man, by the way. It's coincidence that I'm actually wearing his color. Betu bwire buno ali akagarukayo. Kyonka he is a man ayenda muno internet. Nondi ali Professor Venansius Baryamureeba. Yes. Nawe internet agyetegereza kurungi, so kanira abantu abo bakaijaga hamu bakusobola ku advise nga government netukwatiramu. Abo I don't think government eremereire muno mali kuteekawo like free internet mali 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 gamba nti Kikusoboka. ngo mu town hane etegeire wifi at least like some spots. Rundi site niyo nekitukora ekyo, baitu as government you have to pay for this service. We have to pay for it. But kandi nitulwa tuzisasulira baki batazikendezaho. I think that is something To encourage people. that is something the government has to look into. Last time nkaba nindora Makerere nibekarakasa bugamba nti bakaba nibaencouraginga kusomera a internet, nibagamba nti kiri unfair, nibagamba nolwensonga zibahaga zihikire, nibagamba tibalina gadgets, abaana abandi tibalina sente zokugura data. Ebyo nkugambire gakubanza ne sente. Some of them cannot access, tebalina gadgets zisobola kusoma internet. Omuzaire already institution emufokere kizibu, kandi agaruke mugura internet gadget, kandi agure a nice computer n'ebindi ebyo. Omuntu akuturasaze abamaba batarasa kuba batekereza nti burungi bwa internet niko genda karora news feeds amawule biki n'okuseka na biki comedy, ati biro bina ize TikTok, abantu abakusinga bala internet abala bala TikTok, abo ebintu ebikusekesa ebyo. Tukondeze kenga birungi ki omuntu byakusobola kwiha besides kuseka n'okurukenga amawule, ebintu byakusobola kwiha amitimbagano? Emigaso ya internet yo nyingi muno muno muno, wakihura kandi ogambire internet gikozesa kwihamu ebirungi byo osobola kutabimarayo, just okozesa akawe nikakumara. Internet eri nk'obwongo, okugamba obwongo buno titubumarayo. Tosobola toza kumarayo obwongo bwawe. Eh. Okozesaho capacity taito noleka hene. So the internet, kutandike kantandikire ha the knowledge and skilling bit of it. Internet egyo okusobola gitungaho amagezi gaingi muno. Sangire ngambire okusoma nofutunga nekipapura. So internet ekusa kuyamba mu kusoma nakuno okuli mainstream research, abali a university baikala nibakora research, ate naba primary naba secondary nabo bakusa kwihaho information nyingi muno. Okusobola kusomaho kandi ukatunga n'amagezi gaingi muno. Hati skilling bit of it, niho hari tugaruka mu the visual side of the internet. Einaho YouTube, TikTok, TikTok. Kurora. Egyo eroho jweni nkarora omwojo na painting ekisiika mu style ha TikTok aho. Aine ekyoma kyakozesa nikikora kukora kiti kandi akora ekyoma ekyengere okusobola akikora. So the internet ekuhereza amagezi gaingi muno na nekuhereza na skills zino. So bwekumara ekozere ekyo, there is a professional side of the internet ekusobola kuyamba kukora networks n'okuzikuza. One of the most important sites on the internet bageta LinkedIn. Ha LinkedIn habaho aba professionals abaconnectinga hamu kurora nti ngu basharinga opportunities. Bw'oraba oli professional aine omulimu mu kampuni yoona, kira muno abali mu corporate companies, LinkedIn is your site. Sign up to LinkedIn, ojja kusanga abantu abalina omulimu nugwo gumu mu bitongole ebikwawukana. Bw'oba oteireyo nyowe ndi Raymond, ndi bank teller, ojja kusangayo abandi abali abali nkayo ba branch operations manager, ba supervisor ba bank, hamu n'abandi abo. So the internet ekuyamba creating a network y'abantu abali in your circle olwokuba omanyire the right site to be. So after skilling you, giving you this knowledge, the internet will give you a network, a professional network. Baitu hati besides otusobola kuba tugenzere muno okwo haiguru muno, baitu hati hariho nk'omukazi w'omukatale akundora saa zino. Nonkwija. Mukatale ka Hoima aina smartphone yaye. Niho nkwija kwenye, niho nkwija yenyini. So ate internet bwemara econnecting like that on this professional network, negaruka nekwawo okuba musiba okwo nemukora muri mu ofisi zanyu, musibire etaayi, nimugaruka hati mu leisure kuhumuraho. Internet ekuhereza okuhumura. The internet niyo ejja kwikiriza kukozesa Netflix okarora series Money Heist nekyaturuka buturuka, Bridgerton, Internet niho ogenda genda ha YouTube. By the way, hariho na bano bano, I think bano bavije ba Uganda bakatungayo. Muno Watch? Muno Watch. Yes, exactly. Abenda muno nke Ziba translated. Enjogerere. Aha, so orelaxinge baitu oli ha internet. Ate aho niho ojja kugendera ha TikTok orole ka Serena T9 kaikaraho nikachanga bwire bwona. Ogende ha TikTok orole aboja abo baikaraho, orole Mr Katwaro Omega nazigura Subaru. Ate mu kuhumuraho hano niho ogenda kuutilizinga sites za internet. Ono downloading music o uploading nayo music yawe, tugambe naiwe ohumuraho nokora mixes ha computer yawe, no mixinga non-stops. Ekyo ninkaba nindora a big lawyer mu Kampala bamweta Mpanga. He's a DJ at home. CEO. Baba ali mu office. Baba baba ali mu office nakola bya Bwa office. Lawyer. Barugayo. Omahikire muka na mixing ate na uploading ha internet ngira awo ali Malaysia na uploading ha Mixcloud. Nkarora na CEO wa Stanbic Incubator, Comrade Otowa, Tony Otowa, nawe afookere DJ. He's uploading ngira bwatahamuka niwona uploadinga, so awo ali Malaysia, so Hariho na munywani wange ondi akanyorekya, there's a certain app yakukozesa nibakuhereza beat na lyrics notandika kuzina ekizina ky'omuntu ono. Yeah, exactly, karaoke. There is a karaoke apps. So after that haroho tugaruke hati mu business. Abantu aba business abatali ha career path, abali ha business path, the internet is going to give you one, best practices za business. Two, ekuyambe kusuubura from cheap places. Kikuubo online, abantu landlord wange aikara buli wiki nagenda mu Kikuubo Kampala kusuubura, baitu kandi nkamwolekya Kikuubo app, nyamugamba ebintu bino babikuleetera hano. Nibimusanga na hano. Nibikusanga hano. Atateiremu na transport. Nibabikuleetera hano at amuhe otabandize genda muhaso kutiina kwibaho akasimu mu Kikuubo Kampala. So a business person otasisire n'obwire. Exactly, omanyireho okusuubura. Yeah, yes. Omurozi wa Kitara TV, kiro kino omuteekaniza eno nyendeze tubaze ha nsonga eno. Habwokuba twina n'abazini twina n'abazini, actually abazini ba Bunyoro na baingi muno, abazini baano nabo tibakembracingira internet. Bakyali okumugamba ebizina byabo biri nka nti biri mwa DJ nanka, biri ha library ya nanka. Eh? The other day Okay. nkaba ni-interactinga n'omusajja, yagamba ekyo eri hano ha show ya Figo ya Eddie Kenzo ha Hoima Resort. Ororaga omuzini naija na omuzini aizire na nesimu akwenda bacumitemu bacumitemu aka USB mu computer kandi abamu bayendaga n'okubabinga abo ko Anti esimu zino sometimes zina ngeri zibamu ebintu bingi, Virus, biki, biki. zifreezing nanka gadgets zaabwe. Gadgets z'abandi. So tulina ku embracinga internet in such a kind of way. Inye abali mu business, ekyokubanza ekubayamba ha value chain yona, ekuyamba ha supply, kufuna abasupplier abakusuubura aheeru. Ebintu byogenda China kusuubura bino tulina genda ntubireka. Tulina genda ntuleka ebintu byokusuubura China. Let us connect with suppliers abali China abakusupplyinga hano. Oconnectinga n'omuntu ali Mombasa business eri bate in that kind of way. You do not have kugenda bwire bwona Dubai. You have people abagura ebintu nibabisindika hano n'okitunga cheaply. So ha supply side oli covered by the internet. Tugaruke ati ha marketing. Tugambire Kristo n'ebijiiko n'ekikopo ne glass abiteeka ha internet. Nyina by the way, nyina nera nabanywani bange ba hano abandisa kutabaza amabara, nyina ari omusiki, I think akora ebyokutimba n'omurora marketinga muna internet aho. Aroho I think ariho munywani wange era narimba events bya bya cake, nawe osanga kuba omumanyira nibya marketingira osanga Timothy the snack. Osanga nawe afuna people from the internet. Exactly. So you're going to, you cannot exhaust the market that you have on the internet. The other day nkagaba omulimo Kanungu. S Events bakatwetera omulimo Kanungu. Nyagugaba baitu still nyagenda nyabaho. Just because all akarora ebintu posting yagamba ekitente ekikukaza abantu 1000 nanyo nkukyenda. Ali Kanungu. Aine omukoro. Aine omukoro. So nkaba ndi suppose genda kuli kuseera omuntu akusobola kora kukikora. So the internet, business wise, egenda kuyamba kikooto on that bit of marketing and all that. Now tugaruke abantu abali influential. Because for us ekitukukora hano inya abakutonda Akitara TV, tukurenga okubola eki habwokuba nyo partly nsa kuba manyire emigasi ya internet because I've been on internet kumara emyaka. Timanyire ebintu byenfunire kuruga internet nitukama even nokurora nti tutwazara Kitara TV. Niko tukura abukuba n'abazini benyini, besides kufuna nanka kutunga sente ya stage nabikupangisa, omuzini asa kutunga sente ya internet bakuba tugeze bagenda nka ka performing bikaba ko utapostinga performance nabi nabiki abo kabazina bakusinga ati nka yakuba kikorera nka bazini bari established bakenze muwa esente ziba kutunga internet, Kutunga internet, Facebook nabiki through streams and all that. Nyingi muno. So another thing that the internet egenda kuyamba ekyoko ekindi kiri kupositioninga eyo nk'omuntu, to brand yourself. The internet can make you that thing called kimanyire buli muntu anahulire phrase eno yogamba, the internet can make you or break or break you. Now the internet can really make you. Mukozesa muno Twitter. Mbaire ebiro byenyuma awo nintwitinga muno about Bunyoro Hoima, Bunyoro Hoima, Bunyoro Hoima. Recently hariho omuntu yatwitingire nansiima nansiima nagamba, nagamba ngu abantu abandi abakuruga mu bicweka ebindi, mu regions ezindi, bakundoleireho emulingo ntunda mu Bunyoro ha Twitter. Kireki kyenyini nyatunga esimu kuruga mu ofiisi emu. Muntu yangamba, "Nkwenda kurora, bagambire yo telling our story ya Bunyoro eno, nkwenda kurora." Ntarugeyo kwonka, ntarugayo nebahasa. So the internet will help you bokuba ocwiremu, you decide what to use the internet for. Ejja kuyamba to be exactly that thing you want to be. You've heard of social media influencers. If you brand yourself as an influencer, one thing that you're going to do for sure kiri kuolekya ngwiyo what you are doing is not only content creation but also sourcing for feedback and engagements. So oba okwija mu mulingo ogwo, internet egenda kuyamba to grow into a person who can earn from the internet. And there's nothing as good as earning from your bed. Ekintu kyokukora oba osobola kuba oli na mukabuyonjo baitu notwitinga menyerezeko ekikulira nkeki like in your comfort zone. Yes. Nopostinga ekintu. Hariho omuntu agenda kuheereza gig, agenda kuheereza omulimu gw'okumarketinga, tugambe nka ebbaara ye. Tugambe Arrows Bar ekozere Caribbean Night, ekwenda abantu baragipushinga internet. Mukama wa Arrows takwetaaga committee nga wa akwetaaga, just mubanze mwikiraniza, sasule, otandike kukola. Otandike. So ojja kukora amaguru gahanikira haiguru ha ntebe, hameza, notwitingayo sente zawe nizikoraki? Nizija. Nizija ha simu. That's a very good thing to do. So internet ekuyamba n'okwo ku branding kwawe, personal branding. I know people aba internet efoire to a level that ebahire from zero to who they are. Kiro kimu hariho omwojo bamweta Emmanuel. Emmanuel he's a young kid, Makerere aho, Emmanuel Aupal. Akateera ekisani ky'omwana bamweta Henry Subi n'ataaha mu gate ya Makerere aizire ne case zine za I think I remember. Ekibaati. Ekisane kikaba viral muno. Ekibaati. Kikiteera ekisani pa, akiteeka internet, namusekereza nagadoro naizire nekibaati. Ekisane ekyo kikarubata muno. Cedric N'omwojo Babu. ekisolo obwomezi bwai bukahinduka Cedric bwekisane ekyo. Babu ati yes, omwojo obwire buno ali listed, alimu abatabani ba Joel Aita. Aita Joel mukama wa Arua Hill FC. Habwokuba kamukomeraho yagamba abandi bano manyire oba hariho omuntu wokuyamba ali kubi, abamu benda kuliiraho amabara. Baitu Joel akamutwara mu family, so now he's listed as a son of Joel Aita. And Joel is a tycoon. Omwojo ekisani kyahindura obwomezi bwa So, and ekisani wabusini kimu n'abantu baingi internet. muno abahindwire obwomezi bwabo muno. I'll give you an example ekyo ekisani, reki ekisani reki same guy yarubasira abo ekisani onu wenyine omusajja obagamba ow'ebiranga, asoma ebiranga. I think kikaba kisani. Yes, Naye Male. kyasingire Mr. kurubata muno. Ekisani. Bamwita His name is Male something, omusajja ogwo. Omusajja wakina Omugenzi ekimuse. Aha. Yeah. Nawe obwomezi bwali bwahindukira kimu abo Obwomezi ekisani kugenda bukahinduka, internet. yeah. Obwomezi bukahinduka. Bwongezi bukahinduka muno. Kandi bwire buno ali tukubaliza is takyali ole wa buli kiro. Abasajja baya bakamuha simu nungi, bamuha, bamumbeke, bamumaliriza enju n'ebindi. So the internet can really make you. If you're looking at the internet, you're looking at the right spot. Hati nkwenda ati ate awo mbaire nimbaza individuals, companies and, And when it corporations. Comes to companies, hariho nyo nibisinga ninyehabuza. There's some big companies, hotels z'amaani zomanyire hano Bunyoro, ogenda nozitoza na internet zitaro, bali nohura internet hotel eri y'amaani muno muno, nogamba riyale, if I want to book online nkora nta? Exactly. Eh? And so companies, ekintu kyokubanza otwage ntutandika ogambirege ebibanja. As in every corporate company, every organization, wenagura ekibanja ya internet, ekibanja ekyo kigule, okiplaningire kandi oteekeho nyamparara ikaraga nakiroleera. This is where nyonja ninsaba omulimu hato. But I think zino companies ziteekereza itwe abantu nkaitwe abakusakora omulimu nk'ogwo kurolera ebibanja byabo, batekereza sente baba nibazinaga. Bakusiisa, Bakusiisa. Bakuzinaga. Baisa nabatarura nk'omulimo gutukora. Yeah, but they never know, they never know until results zitandikire kwija. If you have a company, tugambe hotel, ekyokubanza kyolina kukora, gura ekibanja ya internet. I'm not talking about gura ekibanja, but first get a website. Website. Male kutunga website eroho buli kimu, eroho an interface nambali omuntu akusobola kubukingira ku n'ebindi. Then ekibanja ekyo okikolere obuguudo. Ezo nizo channels za social media, how people get there. Page ya Facebook, Ya Facebook, ya Twitter, Instagram. Ate aho yongereho abantu abandi abajja kukala ne bakolaki, nibapushinga ebintu bino, habwokuba you will never say nguyo okakiteera okamara. Tosobora. Turozereho abantu abamu nibabaho haiguru hano baitu bwire buno bali hano. Nkarurayo hoteli hoima hano eri agi 21. Eri y'amaani. Bwire buno abantu bagira bonka batagirora. So there is never a time eyokusagamba ngu oli hano, baitu hati internet eizire kutuyambaho okusobola kureclaiminga your glory, ekitinisa kyawe nokigara. How, if you have the internet, nimwo okusobola kutwijukiza ngu atolesere akantu akali special. Turakamanya tuta otali ha internet? Itwe niho Oli mu nsonda yawo wenka. Oli mu ka comfort zone ako. So a hotel, any business by the way, not only a hotel, it could be a hotel, a water company, a seed company, anything. All these corporate companies na organizations, NGOs, you all need to utilize the internet. Mwinakosa internet nuko abantu bamanye kimukora. People have to know about you. One of my late biggest projects, omwaka guno, I told you I'm so much into communication. Like, that's my, I breathe, I keep looking at communication. Nyowe bwomja kitongole kyawe zile kumpabuza, if I come to consult with the organization, kimaza kugamba how much budget eyohereza communication mu kitongole kyawe, nogamba tukibudgetingira tufunayo funayo busente petty cash, ngamba you're going wrong, sir. I expect every organization to devote 20% of your whole revenue to communication. Nabananka, even besides, even tubalize na companies aro nabanu, like abantu mbeta abantu babantu tugenze Politician. tugende nka Public politician. figures. Osanga politicians bahanu ba MP taina na the page. China. Toina nangiro kusako no toina nangiro la followinga MP wawe. Okurora kuli bakabanda ne bakiteera. Okurora bali Nogamba bazake baganda bali bakatukira. bo nogaba kutusinga, but even MP wanu toina page yawe. Final sakuba oli busy, but tufuna omwana okwempula nga okwemitwalo nga buli mwezi Thank you. Omwana nakuyamba. Nakukolera. So an organization, I mean, ngamba, the biggest project I've done this year was for an international organization eri mu education in hard to reach areas in kira muno refugee settlements. Kyangwali. Teri Kyangwali honka. Banda. BDBD. BDBD. BDBD, Rhino, Arua, hamwe n'izindi. Na Palabek Gulu. These guys mbakoleire their visibility plan for this year. Ehingwiremu mu 20% ya revenue yawe. Baitu this visibility plan obaragihondera, trust me, it's going to be the most visible NGO in education mu ihanga muno. Already ndozerewo imahano balina omuntu oba kupartneringa nawe kora something. I may not mention the names and whatever. Baitu visibility is very key bwire buno ali tukubaliza. Obe business, obe corporate company, obe muzini, obe public figure, oboha. What visibility is out there for you? Bantu balina kurora. Tubalina kurora kandi bakurozere bata. If you are strategic mu ngeri okora visibility yawo through the internet, Ona chance yokunyumya yo kunyumya story yawo habwawo. The other day nkaba ningamba omuntu Bunyoro kimu ha bizibu bitwina nk'obukama. We're not telling our story. People are telling our story on our behalf. Jero omuntu akabaho ekistory ngumanye Abanyoro hari kuli abantu biki biki. Someone is telling our story. But Tulemere- tugambe nikyo kyonka tulina ekitukusa kute Ebirungi tell to the world. byaitu tulemere kubibaza. We are not telling our story. We need a deliberate way to tell our story. The same way naye omuzini, go for these photo shoots. Haliyo kwiruka run manya yaki ija obaho. Even, no, I think n'obukama bwenyini bukama bwaitu nabwo kya struggling on internet. Okurora kimu Ngonza kusiima. Bakulengaho Baitu nangalengalengaho ngonza baitu kusiima, norora ngonza kusiima. Nambali tuli tali hotwali. Ngonza kusiima era owekitinisa Mugerwa. Mugerwa Francis. Ndora nalengaho. Ngonza kusiima habwokuba buli kintu kyona ekikorwa obukama bwire buno okirora. We have purchased a brand new Nissan Patrol for the king. Ano niho nkusabira nokusabira Omunyoro wena nambere okali Omunyoro otoli oli Facebook otaina likes zawo za page otaina obukama bwa Obukama Bunyoro. bwa Bunyoro. So oli Facebook kingo ogamba nti tuli vibrant baitu kandi nawe toteire itafaali. Toteire itafaali. So ekingamba bwire buno, we should work on our visibility through the internet. The internet egenda kutuyamba bintu bingi muno. Actually nonkusimira, there is a musiki ari omunywani wange omusiki Zakia. Zakia. Oh, she's really your friend. She's too visible ananka internet awo, but nkuraga biro bino na mahoteli gatandikire mukozesa kuranga ebintu byabo nabiki, but abandi akakitandika mpora mpora na Actually, I picked her up for that gig. Nkamutwara n'omusigazi obeta Chris Hacks to do our Marry Me Valentine special for S Events, then na Mika. Ati nawo Mika Hotel yagambire, ah, tubakozese n'ebindi. So how you grow this thing kikuhereza chance nkaiwe kila muno omuntu ali celebrity. Omuntu ali celebrity, e business ekwenda ku breaking through, ekitongole kikwenda kumanyibwa batagamba muli abuli esente ate ali ebitongole hano mu town, omanyi ali ebitongole mu town hano ebyorora nekaguza bikoraki. Orakapa norora emotoka nogamba kino kitongole kikora ki? Nogenda kutoza internet, Internet, busa. Yeah. So abantu nk'abo, they need to use the internet ku kwolekya ekigenda mu maiso, because we want to know what's up. Omoja akateera ekizina nagamba, "What's kioro?" Tukwenda kumanya ekioro. Iwe nkaiwe. Tuhura tuhuuraga oli tuhuura Manton Megan olinka. Abantu bakwenda kurura akajja Mulinka, akakolesere. mutuolekye ha internet awo. Use the internet to tell your story, to show what you're up to, and to engage your audience. But I think even internet niyo egenda ekuha liberty. I'll give an example. So muzino osaba ina sente, or maybe kugura talk show at TV, maybe kugura talk show ama radio na biki, but kwanda Facebook, as long as ina data yawe, you can tell omutima gwawe kikula mutima gwawe. Exactly. So for example, during the lockdown, nubwo twabaire n'obwire bwingi, amazima gali tukafunaga bwire bwokwengana awo. Almost emyaka ingahi yona. Hey. So obwire obwo nyo nkakozesa muno internet. Kimu ha bintu ebinyaroraga muno, bakaba bazini abo abacwiremu kukozesa obwire bwabo creating a content. Omu halibo akaba omuzini wa heru bamweta Tory Lanez. Omusajja yakoraga Instagram Live. Ali murungi muno, nanyumya life ye biki. Taguzire talk show ha TV, taguzire talk show ha radio, baitu natuwoleka ekigenda maiso. Ondi akaba A Pass. Kandi A Pass we akitwalire kimu ha 11. Yafuniramu ne endorsements z'amaanyi. Z'amaanyi. So A Pass yagendaga nakwata Instagram Live ali mu studio, nateramu ebizina, natunyumiza ebigenda mu maiso, natusekesa hamwe n'ebindi. Timanyire hano tukakora tuta bunyoro hano isi twaruraga nitugamba byabali. Ate Spice gamba Diana nawe akalengaho. Ito hano And tukakora by tuta. the way, babona bokugamba byabayuridingira bintu bingi muno ebyamaani. Raymond, nkwenda tugendeho omukuumura partly, tugaruke tujye tumalize enteekaniza. Turagaruka nkwenda tu hariho abantu abandi abagamba bwomezi bwange bulina kuba personal, bulina kuba public na biki ebyo byonna tujja kuba ntubibaza wa internet. Omuntu alina gikozesa ata? I think it is a choice, but kandi kasooke tugende kumukuumura. Kizina ki ekindi ekyakabiri ekikusobola kutwara mu kuwumura? Ekizina nkwenda ekya Serena T9. Ne Serena. Eh. Eh, munywani wawe Serena. Munywani wawe Serena, nkwenda ekizina kya Kizina ki? Ah. Aina ateire obuzina bwingi obulungi. Kinkwenda tikina video, nterere kyasembere ekina video. Ekina video ekya kya everything. Yeah. Ekaba everything. Eh. Yeah. Yes, everything kuruga mu Serena T9 kitwale mu kuhumura anteekaniza orubazo autaruga ukatugaruka. Serena T9. Everything I want is me. Yeah. Yeah. Without you, I'm like a sun without a light. I'm like a moon without a night. I'm like a man without a beat. Yeah. Oli muntu wange. Nebyange byawe. Boy, niwo wange. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Nyehaireyo leka mbaze kikunduma moyo abange lajanya yoyo. Ah, buli woruba ntweka zipata twenina omazidata mwana iwe okunyita. Eh, anitugonzangane nyowe naiwe twikarane nebyange byawe boy niwo wange. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Everything kuruga mu Serena T9. Serena, nkuramukize hona nambero kali biro bino kiteeraga nkurora. By the way, Serena nawe ali one of the girls hana abazini b'amaani abakozesa internet ku Nowe actually asa kuba niwo munyoro akusingayo kukozesa TikTok. Kandi ate AC Events wenywana omuntu. Munywani waitu. So abantu abandi baha excuse nibagamba nnyo obwomezi bange tebulina kuba internet na biki, ensonga nkezo niba zibalemesa kuba internet. Iyo okigamba okeke? Bumbaga nitandika nga mbirege. The internet is like a human brain. You have to use your beat. Osobola kuba oterina kuteeka face yawe on the internet, baitu kandi nogikozesa bingi. If If Ilas, you're my friend, you've seen ebintu or you've seen my life on Facebook. Ntekayo ekisani nalaba ewiki nka ibiri nintekayo ekindi. But if you follow me on Twitter, in a day nkola tweet nka nsanju. I may have in a week I may have about 400 tweets in a week. So olina choose where you fall. Nambira okugwa. Nambala okugwa. Habwokuba iwe osakuba otakusobola genda ha TikTok kukyanga nka Serena T9. Baitu kandi nosobora kukwata esimu yawe okateeraga ekisani kya kanyonyi akaba mu compound yawe buli kiro and you write about akanyonyi ako. In the morning kaizira dirisa nokateera chap nohandiika today this Twitter ezirege saa ziti na ziti kazina obuzina buti na buti kamara edakika ziti nanyenkya nogaruka notera akanyonyi ako. Nambire consistency. You tell a story of that bird, trust me, ajja kuba abantu abakuhondera. Abakuhondera. Oshikengere. So you use your bit, use your side of the internet. But even Julius on the internet angira most of the things that you do is content for the TV. And that is what you're doing. The photographers abatapostinga bisani byabo ever. Baitu buli kira kutereraho ekisani kya nature. Omunywani wange Makoma. Some of the times agenda nabumara mu Queen Elizabeth National Park. Namara ya wiki ngezi. Baitu Makoma talipostinga kisani ki. Baitu natekayo ebyengo ebirungi. So choose your side. Use the internet for business, use it to study, use it to work, use it to network. Baitu it's a very good practice. Hakiri ekisani ekiri ha profile yawe abe niwe. Just a very good practice. Kana mubara okozesa gawe. Otadupa. Oleke kuteekayo unemployed mukiga. Manya hambo munyoro. Ugandan man. Ino munywani wange hano looya hoima hano. Atalibaniza muno atwitaho baitu busaha mumanyire. Akose ibara aido munyoro. Baitu looya wamaani hoima hano. Ata nokikwenda kundeta point yange ndi harizimwe point zenkwenda tusendiseyo. Government ya Uganda is getting scared of internet. Yes. Tugambe tina muno internet, that's the truth. Abokuba the time bakabone bagamba abantu baingi besereka muno kitwekesere fake accounts, fake pages, ni bakora betu. Omuntu akwengereza kakuba omuntu aba aba ya internet. Akenga atante no fake page, fake account n'ebintu nkebyo. Internet wire buno harehikire. Ekwetaaga obwegendereza bw'amaani. Hava mashi ntugenda muno tunakwegendereza muno. Kira muno dealings ezirimu kusindika esente, sharing contacts, kubaza nambala oli. Aro abantu aba mara ateka akaisani ko musya kali karungi bapapu nakusindikira ki message ndi muna Uganda nkolera Canada manya biki museyi wange kusindikira twale ebi. So omuntu ina era buli hali twatandikire internet kuba internet era buli babagaba Nigeria no bakoraga ebintu ebyo. But na bana Uganda na Uganda ati babikora. Akinkunihira omuntu oyina kuba cautious muno nk'omuntu. Just mulingo olibata mu mbeera ya buli kiro. Oli cautious even at the on the internet. Oyina kwerinda muno. Kwegendereza. Kwegendereza. Ono abakyo mujungu nakusindikira message akugamba ki. Akumanyire nka. Abakyo mwisiko murungi muno akomereye iwe. Wagamba ki. Kebera ati one of the things kolekya ngo accounted scam. Ekyo kubanza. Tolisanga kisani kyone kya postingira ina abantu. Ateka ikyo wenka. Ali wenka. Iwe niwo hata kandi akomoma ebirungi. Ekintu ekindi ekisani osanga omuntu akira muno ha ezibeta catfish accounts. Osanga ali omwisiki bateireho omurungi muno ekingura. And of course nekisani okirura kiri resolution ziri ziri resolution bakira kubiha Instagram oko byaba model. So oyina kurura noga wekengere. You have to be suspicious. Ekintu ekindi orora account egitaikairoho muno. Osanga joined mwaka guno mu January. Kiwa kandi niwakwenda kora conversation nayo akugamba ki na post zero zonka iri updated profile. Thank you. Cover photo cha postinga kintu kione kiri ekirima amagezi. So oyina kwekengera mulingo kandi omuntu wena oleke kusindikira abantu esente abotamanyire. Tamune tandika ya tamwanu mwaka guno ngasindikira brother wange sente za shopping. Zona yasindikira omufere. Kamufere Twitter. My kid brother, actually I'm very proud of him. Bwire buna kusamba omupiira. No captain wa team ya Kabalega SS. Bali Arua. I really love that boy. Baitu Bamufera. Bakamufera. Amanyire bajja kwongera bazimusindike ezikusinga. Yeah, akabamanyi bamudupira mu dollars. So omuntu alina kuba cautious muno on the internet. Kandi kitalina ekyo kyonka, weerinde ekyo kubanza wehale turugira kyokufera, wehale kuba mu drama, leka kurumba abantu ha internet. Enyuma aho hagenda habaho fake news, abojo babaza fake news about gira kwani bagamba president afiire. These boys were picked up, bakabatabara iwe because all excited about news, okwenda muno niwa breaking news obe wa maani ha internet. Manyine omuntu wa breaking news ohura oli wa maani. So it's a very bad thing kumara ga posting ebintu Wegendereza byotamanyire. Ebyokuposting. And by the way, and one thing, even on internet, ekintu kyohandiikire, unless iwe wenyini ogenze okakiha, it will stay there myaka myaka. Kandi abamu itwe obutusanga ekintu nkekyo tutera screenshot. Niko Nitukyawura. Tubikuwetere, tubikuwetere kurungi. So you have to be very careful on the internet, what you post, who you interact with, who, because you know ona just kwerinda muno, kwerinda muno ha internet aho. Habwokuba tikiri nti nga abantu boona mu nsi muno bakugonza, basa n'okubuzaho abaana bobwisiki mwehale ngu oyendezo omusaija ali Kampala akwesere agenda kutwara nkaha, basa kuba abantu bagenda kubuzaho obuzaho. Obundi abantu abanyanzigwa be family yawe bakwenda kurumya family yawe, so olina kwerinda muno. Ba strangers tuberinde muno, however much bayamba. Baitu kandi werinde muno when, don't meet new people, don't send money to new people. Previous arono And all omusajja that. Polisi bwe yakwasire, bakamukwata naye yabikoleraga internet, nagenda nakwana abaisiki, abaisiki bamugamba nti, "I want to meet you, send me transport." Waba nabasindikira transport, nibagenda mu meeting, ekyabaye nakwana batwara amahoteli ga beeyi, nabayita nabayihamu ebintu by'omunda. Next day nakora ati That's gukaba mulimo very, mulimo very gwayo. Tragic. So I think people should be cautious. Fine, internet nungi, but kandi muntu mala ali Kampala agamba, "Come and meet me really." Muchatingire for just 2 days biro Abamu binga. babikozere babihamu n'obuswezi, abamu babikozere babihamu n'abakazi n'abaana baitu. Baitu kandi You have to be kikwetaaga very, kwegendereza. very careful. Ba careful muno, careful muno otakihiramu. And more so hariho banywani bange, ati nka bashiki banywani bange abali bakumpondera bali mu nsi zaheeru. Dubai. Dubai, yakugamba ndi Uganda ndi hano biki tokama biki, why do you trust him? Muntu kogo kumusindikira sente zawo ez'okutuuyanira. Eh? Baizire muno hano basanga abasajja bakasweraira. Eh, ola kudupa nti salina musajja kwenda ngaruke nkuswere biki biki biki, nomala gamusindikira sente zawo, tumanyire sente zawo zotuyire mbaharabu. Yeah, so omuntu alina really kuba careful muno baitu if you want to use the internet for your good, you're surely going to use it for your good. Werinde bwerinda, werinde bwerinda. Baitu another hack that I want to give you, iyo omuntu akwenda kukozesa internet kira muno kutungamu, kiri what you do online kidepicting ekyokora hano mumezi wa buli kiro. Omwezi wa buli kiro. Sikwende obe online ebisani byawe byona ojwaire suutu, oli motivational speaker, baitu kandi hano oli muntu akulivinga a different life. Hano oli kubi, niwakora ebintu opposite yebyotebeza internet. So omuntu mbaine nsaba oba okuba, let us try to be real. Ekituli. Business ey'okuteeka online leka ebeewo hano. Leka kutugamba otunda ekintu nanka, baitu kandi otakitunda amazima agali. Bw'oraba olina wokora nawe rundi wotundiraho, mwoleke, nawe mutwoleke, because internet is not a real place. It's actually not a real place. You know that it's not a real place? Yes. The internet is Actually, even nabo abantu bano, even the following we have, tibali bantu benyini. That's why you find omuntu opostingira nferiro isenyo, but people will come, undi nateka akananka kakuseka ondi. Exactly. So we should really be careful what we do out there on the internet. Kandi internet eno tuleke etatuhereza amapapa maingi. Zere abaana baisiki noraba Twitter awo ina following abantu 200,000, 200,000, narora ali wamaani, so naija kunarora lifestyle ina kuba elito haya nasanga agarukire mbwa malaya n'ebindi, just to keep up the lifestyle. So let us know that the internet is not a real place. Tugikozese for the good, let us milk it. And nekipa ekindi, oyo obaliza ki abantu ku internet kuba real. Do you know abaisiki abandi ebadupire to an extent nti omuntu bakurora apostingira ali mukikaro kirungi, ajwaire kurungi, so I think nanagamba iyi nyoni nyandi kubi. Ninyara. Nanyoka nyingi nakuba nkananga. Egyo Be competition, yourself. Egyo competition, omwaka guhoire niguwa turozere abantu baingi muno niba wedding. Bino bya will you marry me, bataiza amaju. Abantu ba wedding, abantu bakoze introduction. Hati nayo noteeka omusajja waha pressure naitwe tu wedding, nimugaruka mu mabanja forever. So ebintu bino internet ereka etuweereza ka pressure kana kataliyo. Buli omu ali mu race ye. Abantu ba internet, amazima, baine sente. Ogenda kuraba ojo ha TikTok aho apakingire emotoka za bei muno mu compound ye. You're not going to be like him habwokuba tomanyire wakakora ati. And someone can even choose obwomezi bwakwenda kuba mu internet. Nyosa kukolekya ndi mugaiga muno, nikiraga nimpangisa emotoka oba ninga mpe ekisumizo kya Raymond kati ito nyeteze ekisani nyoleke engirimu. Eh? So internet eno etatuchwa, etatuchwa. Leka nito tugiyemu. It shouldn't drive you. Etakufuga. Leka niwe oginanga. Ogifuge kandi mind what you put in. Ebintu ebituteeka mu bwongo bwaitu, ebintu ebituteeka mu bwongo bwaitu, at the end of the day sometimes nibyo tufuuka. I used to read a book. It was called A Star of Bones. Munyabayi nindora A Star of Bones, munyabayi nindora na another movie. It's a vampire movie. And then my best friend, by the way, my best friend is a Catholic priest. It's called Amula. Amula yangamba, bintu ki ebyo ebyokuteeka mu bwongo bwawo, okusoma kuno, okusoma emizimu kuno, okulaba vampires bwire bwona? So the internet is like that. If you consume something, but abana oikara norora, bethe kira muno ba teenagers, they use the internet for pornography. Bakurora obuseegu. Mind sawo nibazi So bukara norora nibazi ebintu skin. Nk'ebyo, naye we nukwo ojja kufuuka kuno, ojja kwesanga omwana muto, because ati bwire buno amasimu galina buli omu, aikara narora obuseegu, ajja kwika akaire nawe atandike kandi kuhambya abaana. I've seen a boy in Kiema Mwaito on a goat because maybe he was watching bestiality on his getting phone. Obsession says na biki ebyo. So tumindinge biki ebitukuteeka mu bwongo bwaitu. Let's really mind what we put in. Tuteekemu positivity, positivity will come out of us. Yes, nditumalira enyuma akajja ekitekerezo kyogamba nti abaana bamasomero bano batandike kubaha amasimu ba accessinga internet asimu na biki. What is your take on that? I've actually seen schools. I've seen a school, Kurugeira. I've seen a school in Kampala. My friends went there. They were babakizaga laptop. Hati woima hano ndozere essomero bona balina amasimu. First of all, tujja kubaza amazima, bw'oba oyina aba age mates bali hamu, kubafuga tikyanguhire. Niwokuleeta surveillance cameras, kubafuga tikyanguhire. I do not want to contest anyone's idea, but according to me, a school going child akwetaaga concentration y'amaani, takubaire n'esimu, habwokuba esimu egyo ekumwihaho, ekumwiha. It is hard to discipline yourself If I can tell you and something, encourage him. Julius, do you know abantu abakyasinga kuba successful mu ihanga muno? It's the Amin generation. Aboje borra bampanga, bakabushenga, ba Rukwenge, ba those guys, the Amin generation, aboje bazaire mu 70s omu. They're very successful. But do you know abakyasinga kusisikara? The millennials, abaana baabo. Abaizire hali guno Abaana baabo. Eh. Bo bakakura nibabafuga kurungi, balina discipline, bamanyire omuzaire kiki, omuntu mukuru kiki, bamanyire eddiini, bamanyire nambali batagenda. Baitu hati abo bazaire abaabo babahaire giant screens muka, balina Netflix, balina Buli DSTV, kimu all kyona packages. kibakugonza. Babaha esente nibagenda out. The other day I was at a bar in Kabalagala. Haliyo omwana w'emyaka 15, wanga mwana wa minister. Myaka 15 yasaraho bakinge ebbaala, batakira kukkiriza muntu ondi wena kutaha. Abokuba waizire. No, bakamugambire ngu hariho omunywani ng'okubasoma mu Sudan aizire kumuteera. Egamba bakinge, egamba ate abalimu tuturuke buturuka. So he paid extra money to the bar, batakira kukkiriza muntu ondi wena kutahamu. So I have a feeling that omuzaire w'omwana ogwo ali muntu wekitiinisa muno mu ihanga muno. So really ekintu obuturekaliza ngu freedom generations biki, abaana bajja kusisikara. Babara batya. Esimayi watungirwe n'emyaka 40 y'omwana okugimuha ayina emyaka 11. Really? So I do not recommend. Even nyona mbe twasomere amasomero gabaga gaina Call box. Call box fine ziriyo, baitu I mean ku accessing internet baina computer, bagita computer lab. Lab, yeah. Computer lab bakusagiteka mu internet, Yes, internet nibagya accessing on the computer atalasimu. I think nakyo kikora. Nakyo kikolera kimu. Instead of There is need amasimu. And besides, how are you going to protect these phones batazibanga ina? Already bayibanga naye nkaito masaati biki ati kuimanya Kandi ate omuzaire atakusagigura aja muzaire aja mwana atagina hagenda aja no kugomba kubaho mugenzi we. Unhealthy competition joni abasaba balimba ine kugamba eri erina amasimu nkabarora somewhere, abamu balina iPhones, zino iPhone ze million, then abandi balina obwamapesa. Nga tolajja kuhura So ate kubyagamba. oweipesa agenda kulya school fees agule iPhone, okyetegereza? So we need to be careful. Raymond, ebigambo birayira muno bitukusaba bya internet, baitu kandi ankwendeze tumalirize anteekanize eno. Ansonga eno yenyini tubayire nkwenda bigambo byawe oswekasweka otumalize enteekaniza eno. Webale muno, Julius. Murundi ogundi ngonza kusiima ku mbungisa harubazo hano Hakitara TV. Omurungi ali ha TV eno, ngonza kugamba ngu the internet is a blessing. Ita balina internet tusime Mukama. Abatabaire nayo bo bakaba batabe as fortunate as we are. So hati itwe tugikozese kurungi, tugihe amagezi, tuginyumirwe, turole tube entertained, tuseereho abakasitoma, leka etwanguhize mu business, kandi na kampani zaitu zistandingawo tuzikule. Obworaba noyetaaga obuyambi bunu obukweta, if you want to make a digital plan for your organization, okwenda kukoraho digital presence, okwenda kukora social media boosts na campaigns za kampuni yawe, business yawe, talk to us, tujja kuyamba. Personally, I have a whole team of people abakusobola kuyamba hali ekyo. We can market anything. Internet tugiyambe, let us milk it. Etuyambe, let us milk it, kandi tutagikiriza kutuyiha muno. Internet etatusisira obwire, abamu tuli distracted muno. Leka internet tugikozese, ereme kutukozesa. Nibyo byange ebyo. Webale muno Raymond, webale kumpa obwire. Omurozi wa Kitara TV, enteekaniza nikwebaire orubazo, tubaire nitubaza ha mutimbagaine. Yes, ebigambo bingi biri bitukusa kwongeraho emigaso nyingi muno eitabalize n'okubaza ya internet, baitu kandi twendeze kwenlightinga abanyoro bagenzi akuhura olulimi runo kwongera kwenlightinga hali enkozesa ya internet. Obugulani bw'omurundi gwagubanize kutura orubaire rya YouTube nayo kyolina kukora likinga, subscribinga channel yaitu eno, leka kurura bururuta subscribing, subscribe please, so that obu twatekaga video empya kintu kyona turaga tutaireyo osobole kubaga nofuna notification. Subscribe kitikumara kyonka nakadde kanaba akadde aho hansi kamige. So that buli video ina kuteeka kuletea notification nti Kitara TV eteireyo orubazo rwa Raymond. Oraba baira Facebook, likinga page, sharinga na bagenzi bawe, sharinga muno kusimba muno abanywani banga arabasiki baingi muno muno abakumpondera muri Mbaharabu, bali Dubai nka kata Saudi Arabia nka mwebale muno, kanda kweka inakora cyari subscribinga kandi liking and sharinga no kusharinga okwika obageno gamba kizina cyo kwenda kuliza kikusemba. Oh, okay, akasinda kankwenda kakusembayo. Kali ka munywani wange muno kuruga Toro, bamweta Sergio Muhumuza, hamu na munywani wange ondi kuruga Masindi bamweta Crazy Whisper. Crazy Whisper. Crazy Whisper abaire muraire bambi. Yeah, abaire kubi. By the way, ngoza kusima nnyo nabayambire Crazy Whisper yabaire kubi Zavadi, ngoza kusima yambire kusoroza akasente. Kandi katirano munywani wange ondi kuruga Bundi Bugyo obeta Shasta P. I actually I was on the production of the song. Akazina baketa Noha Baba. Noha Baba. Yes, Noha Baba kuruga muwawa kumweto Sergio Muhumuza. Sergio Muhumuza na Shasta Crazy P na Whisper. Crazy Whisper. Yes, katunyumire Noha Muhumuza, tumalize enteekaniza leka tuitaitane mu akantu kaitu kala kakya baraza, tujalike, Kitara TV mubai. Big Spit Music. Ninyewe tata kojanja joba munyete baba andikurenywe na bambi mukyali mbebana kuruga mutanya weni ndota kuba wakabi kuba runya rape mubi nga payasi wakabi hadiko AIGP kukwata bawanabi ati bwenyura bwedabona mbafokera kaihutu. Nkuhondera bunyero hamavu microphone niyo kyokurwanisa. And I'm breaking through kakanielo tesimwonjijiya. From the bottom mpaka kuli haiguru mwiguru. Ngakutama Solomoni bojenyo gafavu saiguru. Runya flow faza ndi harutali. Hip hop western ujinya wenta ha generali. Busaba bitandalika nasi ndi si originali. Wezi wisipo muhikirirwe rap kardinali. Hakuwa kana jangu tere slapu ya kipanga haitama. Nikoye tegereze nyunyuzi ngokuzisana. No hababa mukichweka, no hababa. No hababa mu hip hop, no hababa. Mwatule, no hababa mukichweka, no hababa. No hababa mu hip hop, no hababa. Mwatule. Clat clat, garangara singal bombo clat. Kitara TV kwegesa kumanyisa.